Chini bubagra bir Bikram manikyani Achaima Salno rugui TTAADC jotto Chini borok rokno kha Kaham te hamjakma Yaphar. Architect of modern Tripura hani sinijaknai Chini khani bubagra jengpi prahani borok rokni bagai sakthari kebangma samung kotor khlaiklang. Abo rokno wansuk lagi tini ni ok kathar salo phaidi chung joto no bono muito khlailayana.